brothers went into her cabin one night. Ndibuka ijoro rimwe Took a sleigh ride. abagizi bane batatu bashatse kwinjira mu bwato bwe ngo bamwibe. Found the best parts of him. Mu gitondo twasanze ibice byabo by'ingenzi yabibaza yabimanitse. Mubwira umugore we. Formidable woman. Umugore w'igitangaza. Is that why she stuck a blade in you? Niyo mpamvu nawe yakujombye inkota se. To own the truth. Ukuri kwanjye nkwemeye. Many a night have I harbored that same quandary. Nanjye najyaga mbyibaza cyane ibyo bintu. Vexed me. Bikambabaza. For at the time, kuko icyo gihe njomba icyuma. True partners. Yari umugore wanjye pe. In every sense of the ndetse twakundanaga muri bwa buryo bwose bwiza. Urabeshya. Umugore wawe yakubwiye ko yari umusheri wanjye se twakundanaga bikomeye. Mama said not to touch anything. Mama yavuze ngo nitugire ikintu dukora. I say that we've earned the few rules today. Dufite uburenganzira bwo kugira itegeko twangiza iri joro. It's her logbook. Hano baguye kuri logbook ya Moab. Plans. Incredible things. Tubona arimo ibintu bidasanzwe. Do you believe she sailed the world? Se mama buriya koko yazengurutse isi we. Icyo gihe byabaga bigoye. Tangira kubona amafoto yabo. Modern sail. Ndabona yarakoze ibirenze kuzenguruka isi. Harimo amateka ye. Kumva umugore yabinjiranye aturutse mu mugezi. Turabagize bana umugore yabaziye. Ndikumva urupfu mu kirere. Narutangiye kumva urupfu rumeze nk'urwabazengurutse. Ube maso mwana wanjye, ube maso. Yeah. Hari wanaza akantu hano. Rebe. Tangiye kubatega. Ikigabo kivayo. Gake gake. Jejejeje. Aramubaga. Umugore yahageze. Yahageze. Zano. Umutwe. Arakurubana. Umugore n'umwicanyi. Umwicanyi bano bagabo baramutinya. Tangiye kwicakira umwana. Kuriye ku mazi ari umupira.